Aloha kākou. ʻAkahi nō au a wehe i ke poʻi o kēia pahu nalo meli a kokoke i kēlā trap out. A no laila, makemake wau e nānā i ko lākou holomua ʻana. E, e kau ana wau i ka uahi ma luna, ʻeā, i mālie lākou. A ʻo kekahi pilikia, ua poina wau e lawe mai i ka pahi a no ke kōkua ʻana. So, um, ke hāpai wau i kēia mea, ke, ke kūkulu nei lākou i ka uh, waihona meli ma kēia ʻaoʻao, akā ma kēia ʻaoʻao, uh, ua kūkulu hewa lākou. ʻEā? Um, ʻaʻole maopopo iaʻu ka mea e hana ai, a i koʻu manaʻo e, e waiho ana wau pēlā. A ke, ke nānā nei au i nā loaʻa nā, nā hua. I, i nā loaʻa nā hua, a loaʻa nō ka mōʻī wahine i loko nei, akā ʻaʻohe hua, he meli nō naʻe. No laila, e hoʻihoʻi ana wau. Nui nā nalo meli i loko nei. He hōʻailona kēlā no, no ko lākou neʻe ʻana, ka neʻe ʻana o ka hapanui o kēlā ʻohana a i loko nei. Um, ʻaʻole wau ʻike i ka waihona meli hou. No laila, ʻaʻole maopopo iaʻu inā loaʻa ka mōʻī wahine. A e hoʻokū ana wau i ka wikiō i kēia manawa, a e nānā ana wau ma ʻō a ma ʻaneʻi no kekahi hōʻailona o ka mōʻī wahine. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.